Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti napakumbaba iti imatang ti Dios isu tinatanok dagiti natangsit na paramag isuda ti napakumbaba iti imata iti adda ti baba ti imatang ti Dios. Agpakumbaba tayo nga rod iti amin na puso nakem ken panunot tayo. Idaton tayo ken kuana ti amin tayo. Agtalik tayo iti grasya, bendisyon, ken pannakabalin na. Hiraman tayo pa nga ikararagan, ti panagkasangay, pagyaman ni Teresa Ros. Pagbabawyan tayo nga rod, dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko nay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, iti kangatuan.
Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos, ilisin akam kadi iti amin a pagdaksan, ipaay mo kumanga awan laped ti bagikan kararwami, amang tungpal iti ipaannong mo kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa nangaramid ti may sa abalo ti sangkabasit at umuna a libro dagiti ar-ari. Nangaramid ti may sa abalo ti sangkabasit at tinapay sa nainyeg ken Elias. Napan ni Elias sa propeta ijay Sarefat, idi dumanon ti pagserkan ti ili, nakakita iti may sa abalo amadama amangay kayo. Pangaasim ti kanak ti danom nga inumek, kinuna ti babae. Idi mapan mangala ti baloy ti danom, impakamakam ni Elias, yala anak met kumati sang kabasit at tinapay, insungbat ti babae. Ammo ti Apo asibibiyag a Diyos mo, awan na pulos ti tinapay ko. Sangarakem lang arina ti burnay ken sang kabasit alana ti olibo, ti garapon ti adda kanyak. Mga kayo tapno ada paglutok ti sangkabasit akanen mi. Siya ken ti anak ko a lalaki, daytanto ti maudi akanen mi. Kalpasan na, matay kaminto iti bisin. Di ka agdanag kinuna ni Elias ken kuana. Ala inkalutuen ti kanenyo nga agina, ngem yaramidan nakpay ngomuna ti sangkabasit at tinapay. Ti adda ken ka nga arena, samuyeg kanyak. Kalpasan na, lutuem tinabati tapno adda kanenyong agina. Ngamin kastiti ko na ti Apo a Diyos ti Israel. Dinto ang maibos ti arena ti burnay, wenno maatyanan ti garapon ti lana, agingga ti aldaw asyak ti Apo yeg ko ti tudo. Napan ti balo ket inaramid natin baga kengkuana ni Elias. Adda umanay at taraon da amin ti adung aldaw. Kasing kari ti Apo ken ni Elias, saan dahil naibusan ti arena ken lana. Ti sao ti Apo. Kararwak idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ken mangnamnamay ti Apo a Diyos na. Isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen, ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Wayawayaan ti Apo dagiti balod. Luktan ti Apo ti mata dagiti bulsek. Itanuk na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg, salakniban na dagiti gangan na et. Saranayan na dagiti balo ken ulila, ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Pagnanayon ti panagturay ti Apo, wen osyon agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Saan nasimrek ni Kristo iti nasantuan nga disso, ngay naramid ti tao na itulad iti napaypayso adiso. Simrek ket di sa dilangit ayan na ita iti sangwanan ti Dios, gapu kada tayo. Tinawen na sumrek ti kangatuan na padi iti nasantuan adiso, amang idaton iti dara ti animal. Ngem saan anamin adu asimrek ni Kristo amang idaton iti bagi na metlaeng. Tano kasta kuma masapul met nga rod anamin adu ang agsagaba, manipod iti panakaparswa iti lubong. Ngem iti kinagpayso na, nagparang anamin pinsan, iti pagibusan dagiti panawen, tapno ikaten na ti basol babaen ti panangidaton na ti mismo abagina. Na ito ding amatay ti tao iti maminpinsan, ket kalpasan na, ukumen ti Diyos. Kastamet anamin pinsan anaidaton ni Kristo amang ikat iti basol ti adu.
Agparangto iti may kadwa adaras, ngem saanen agapu iti basol, no diket tapno isalakan na dagiti sisisegga nga gururay kenkwana. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Ti na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Bayat ti panang isurusuro na kadagiti tattao kinuna ni Jesus, annadanyo dagiti mamaestro iti linteg, magustuhan dati magna asi kakawes iti nagayad, ken makablaawan asi raraem iti publiko. Pilyanda dagiti kangrunaan at tugaw kadagiti sinagoga, ken katanukan a piyastaan. Gondawayan da dagiti balo a babae, ket takawan da ida kadagiti balbalay da, sada agkararag iti atiddog, apang linged iti aramid da. Naing-inget to ti dosa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asideg ti pagitintin nagantida iti daton ijay templo. Pinalpaliiw na ti panangipisok dagiti tattao iti kwartada. Nawadwad dagiti kwarta nga intinnag dagiti babaknang. Immasideg ti may sa abalo a babae anapanglaw ket nangitinnag iti dua asiping nga agpateg iti maysa a sintabo. Pinaasideg ni Jesus dagiti adalan na, ibagak kada kayo kinunana, ado ti intinnag tinapanglaw abalo iti pagitintinnagan iti daton, ngem ti dagop dagiti amin nga intinnag dagiti sabali. Ta intinnagda dagiti sobra ti kinabaknang da, ngem ti balo no man pay napanglaw, inted na ti kakaiso na nga adda kenkwana, inted na ti amin a mabalin na a pagbiag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakapsot nga boses kon sakay pay nakapsot. Good morning. No daytay ado ti misa ti baryo. Nagkaasi na po Dios, ado mo dagiti barangay nga naayat nga agdaton. Adda mo dagitay yaka mo medyo mapilpilit nga tanod aduma. No lukas pangarigan ko madayjay saba, no dadduma hammi nga maabansaran akanen. Taman mano kami maulaeng. No dadduma agsobraan mabali mi mga iburay kadagitay kaaruba nga medyo marigatan kasjay. Kasangka ko nakadakwada dagita daton nga saba kada dagiti uri dagiti gulay. No mabalbalin kanen tayo hanyo nga baybayan nga madadael apaya pinilpili da dagita nga daton di kapipintasan nga umay dain daton santolaeng madadadael dita kasla maawan dijay masayang
Kinhaan lang nga DJ iburay mo laangan kadagiti dadduma kaysa DJ madadael kemasayang kunak. Iso nga dagita pinili da kapintasan tayo may daidaton kini Apo Dios. No dadduma met mga kapintasan di apanda ited. No DJ sabano dadduma ti daton da daytay reaping di mat. Ngay ka awam mo mangayat nga mangan kanyami uray da mamtina da kayat nga kanan dala kayo no aganak dat singi ay nya aganak da reaping. Diyan mo pamati yon sa dayjay. Kawan ibagbaga kakabsat nga sayang. Taos tumat uri da tayo. Adda di ka babalin tayo. Ngano idaton mo. Dahiti adda bes. Dahiti anasayaat. Adda mo da duma gidaton. Dahiti bagas da idi. Toy 2015 pay laengahan nga nabaybayo impabayo da. Apo no piman na agob narigat nga kanan. Madimat haan man manutikas jay. Kada iti kakabsat, liti ibanghelyo tayo, at dadwang ipasimudaag na. Umuna, dagiti mamaestro tilinteg, kuna ni Apo Jesus, annadanyo dagiti mamaestro tilinteg. Apay, kayat da ti magna iti publiko, nga nagayad ti bado da, tapno agpamarang da nga aristokrat, na itay kumanangato da. Wano saan kayat dati agtugaw iti piyas-piyastaan, ginangato atugaw, wano nohaan nga ginangato atugaw, no dadduma, kayat dati makabkablaawan, maestro, kunada, maestro, honorable, kunada, kalakayat dati maagpangato. Kanukit kitaan tayo matatakakabsat, kas di ngamin ti tao, adda tendency tayo, nga no mabalbalin, maitanok tayo mat. Adda tendency di jeri na tayo nga no dadduma, kayat tayo mati makablaawan ti publika, honorable, madaydayaw, kasla kasi kuma. Tano agpaiso mo no dadduma, kasla kitaan yun ang adag kandidato. Nagaduda nga mapan. Nagmayat at dati position na. Handa magkitaan di bagbagi dano, maibagay ka di, dahi nga tugaw para kanyak. Maibagay ka di di kapasidad ti utek ko, kabaudan di maitad ko ka di ti bagik. Maikari ka di di moralidad ko. Akas tao nga agtugaw iti dahi nga position. Presidente man aging gana ti tanod no dadduma ka talaga nga agkwa. Kadamo dagiti dadduma, piman nga kuna tayo, uray no supporter la kumamot no sino mo day nga kandidato, ay apo kasla feeling isumot ti presidenten. Kasla feeling isunamot ti mayoren ka supporter laeng kalaga di kumamot. Adda mo igaw dagiti agkuna nga nay laglagi pen nakamtumot, ano nakatugaw ka? Adda di tendency tayo nga mangipangato di bagbagi tayo, datay amin adda. Ngam naham mo maalwadan, nakabubuteng, nakababain. Naham mo maalwadan da ito nga kababalin, medyo bangking ti papanan na. Naalas ti papanan na. Nadugyot ti papanan na. Adapay, diyan mo pimusay sa mo da ito nga madren. Nagrana kami iti may isa nga okasyon. Siyempre, munada, nakatugaw na dyan misaan nga medyo nasango, idi nagpila ti taon, napanangalati maysa-maysa napanangalati kaninan, at damay sa atatang nga nakakalugong met, nakauna nangala. Idi agsubli kam dyan ti tugtugaw. Nagtugaw ijay naranaan na nga jay tugaw di jay madrete nagtugawan na. Kemangmanganin ani tatangen. Simang buda ti madre nakaiggan ti tugay kanen na. That's my chair kunana. Tugaw na kanu di jay pampanunong taga paintugot na nga tadatoy. That's my chair kunana ka pinapanaw na. Siyak met siyempre nasakit at may rinak at siyempre tatanggaron nga gapumat ta simple laeng mga maka tatang may katoy kabailak ti nga panjigit at di driver ko inakadwaan nga mangan ko mang agtugaw katoy
Di madre ko, Father, no. Ayaan, takan nga madre, ang kakait nga kasango. No, Father. Ayaan, takan ang kakait nga kasango. Isunat ang tugaw. Kala ko madya panunot ko, ori lagas, lagbitak yung ulo ka mang panunot nga, that's my chair. What for? Kala ko madya, no dado makayat tayo dyan mapadayawan. Ngam no, maditi turungan na alas. Amuyo kakabsat, tinatanok iti imatang ni Apo Diyos, dagitay napakumbaba. Tinatanok iti imatang ni Apo Diyos, dagiti ammo na ti agpakumbaba ka dagiti kakabsat na. Ti kunana nga ro di ebanghelyo tayo, ti kangrunaan kunana niya, ti katanukan, idi nga rod kunada James and John, da Santiago ken Juan nga kunana ngagkabsat, alaan na kamto ti makannawan ken makannigid mo kunana. Anya ti kuna ni Apo Jesus, awan karbangak, ti kangrunaan, iti pagarian ti langit dagitay napakumbaba nga agserbi. Nagmayat met ano da kayo ti agawis tapakanen da kam nga papadi Apo kay kayat ko ano daduma kayat ko met ati umay ta Apo ditoy tay nga mga Apo nagmayat met Apo lamisaan jikot saram nga di pay maammalan ti kadakkel na di platom nga di pay maawit ti kadagsen na dagiti mangmangan jeror mabainak pay no daduma ti kay yay tinidor da daytay plastic nga di mo pa inlaylayat mo pay laeng natukkulan kakaasi ni ina bakit ijay nga mangikot ko jak magkayat nga insulton di nagayab ang panggo ited di jakot sara ta di na mo mabaling nga usar nagmayat ngom no adda pusom nasulit no malagip yun ni Bishop Quevedo idi iso ti obispo tayo no anya ti linya dagiti tattao makilinya haan na kayat ti maserbian haan nga mapan agtugawlatan nga adda para serserbi nga apostolada kada mother butlers kada ko nga iyawat da amin nga kuana di iyawat hanga kas diyan ni kwa kas diyan met na mayat ngam no daduma kano masobraan madi sungurod ti kunak nga kagurgurak kada kayo no ayabandak nga mangan no anya dagita kasangok latan haan nga no si mangpet ni Apo Padi pagpanawan nyo dagiti mangmangan pigtayo data ni Apo Padi apay niya laon apay kanek amin butyo ugak met anga manggo anga makan amin may saday jay tinatanok iti imatang ni Apo Diyos iso daytay napakumbaba dagiti agkongko na nga addada ti turay dagiti agkongko na nga addada iti nangato alamisaan iso dati adda di gayadan ti listaan ni Apo Diyos laglagi penyo dayta nya maikadwa panagdaton daytoy balo dua asiping tiindaton na kuna ni Apo Jesus dakdakkel nga amang tiinted na daytoy ngem dagiti amin nga indaton dagiti nababa nang di bagbaga na ditoy kakabsat anya ka di kabaelam nga idaton mangted kasigon dayjay kabaelam iti umuna ay maikadwa nga umuna nga maibasa na iti babae nga mga ikayo makiinumak man ko na ni Elias hindi nakainuman ilutwan nakman ti tinapay ammo ti Apo a Diyos mo asibibiyag nga tila arin na kun ka sangsanga putikan no makantay amin datoy matay kam ton tibisin ken di anak ko di tinabatin uri jilana na sang agarapunan tapagbaik na nga rod kano maibos mi datoy awan ton ti kanen mi kuna tinasanto na surat kuna na dinto maibosan ti Bornay inted di babae di kakkaisuna nga addakin kuana haan nga maibosan agtalek iti grasya ni Apo Diyos iti met may kadwa may baay ti ebanghelyo tayo di may balo nga nangited ti siping di kakaisuna ti inted na haan asubsobra ti indaton na ti babae di kakaisuna nga addaken kuana haan ati subsobra dagiti baba nang ammo ni Apo Jesus ti indaton da dagiti laeng subsobra kanya ko na nadakdakkel ti indaton na dito'y salsaludsoden nakakabsat no anya ti kabaelan tayo nga ited anya ti kabaelan tayo haan nga di kadakkel haan nga di kaadukin kabasit di kabaelan tayo nga ited
Adda ubing nga ibagbagak. Agpadi kanto. Amuiti ko na di, kung ko na di jay mamang na. Haan, Father, apaya. Sayang, nagwapo. Mga pinag-aalas kamla amin nga papadin. Awan lakar ba kami mga panagkungkunayo. Pasig lang nga reject mo ti padin. Nagpaiso ang reject mo dato yung rupak nga may nga anusan yun Nga kunada kaslaman la tagisayangan da kunada ka tagisayangan da nga masayang di anak gapota nagwapo sayang ni abaya anya kami reject kam la unay metten adda mo di sa bali abangir met kunada kini po padi nga mahangasyak dato ata di yon tugag ko na nga feeling agta talaga nga ngasyak kunada apay nagwapo ka Father ka nagpadi ka mo sayang apay no gidahaton ka kini Apo Dios daytay reject kunana nga ruden no mangited ka kini Apo Dios nabalintongag anya lati kaya yung mga idaton nga ni Apo Dios balintongag lati utek mo amin nga papadin at damot ana balintongag nga talaga ti utek na kada biag na kada kami ta nabalintongag kami ngam apay kasjay la kadin ti idaton tayo ken ni Apo Dios apay nga ibagbaga na dayti kakabsat ngamin no anya ti kabaelan mo nga idaton no haan nga according awan ti standard na nga adda sursuruten no anya ti kabaelan nga idaton iso ti masurot hala ko ma time uray nalaing ka uray talented ka uray no adda sa nikwam no awan ti oras mo apay napatag ti oras kakabsat kadagiti kakabsat nga mother butlers o may dala agdalos jay oras nga panangidaton daday jay para daldalos kam laeng no awan ti laeng na no naimpapuswan di panangited mo di oras mo nga tumulong para ti panakaiwaragawag ti ebanghelyo dakkel abanag kini Apo Dios gunggunaan na kanto talent uray nalaing kamet nga agtokar nalaing ka nga agkanta nalaing ka nga agdekorar nalaing ka nga agurnos no haam mo nga iburay masayang mo laeng awan ti maaramid uray kuno adda talentom no ham mo kayat nga iburay awan ti mapaspasamak uray no adda kanyam amin nga abilidad no haam mo nga iburay kini kabsat mo awan ti mapasamak the same with treasure treaties nga rod time talent and treasure uray di kinabaknang tayo uray adu ti baknang mo amin nga baknang no haam mo nga kabaelan nga iburay para kini kabsat mo awan sirbi day takwartam kunana nga rod ka awan sirbi day sa nikwam no haam mo nga usaren nakabangko laeng takwartam nakaurnong laeng dita kasi mo dadya laeng mo aggitara man agkantaman awan sirbino hamos usaren ore dagam amin nga daga no haam nga matalon ta di makabaelan nga talunan iburay mo ipatalon mo muno na adda awan daga na itedmon awan sirbina kala ko madyatalon adda talon mo nga maan nga mausar awan sirbina kasi mo laeng kanya tayo. No anya di kabaelan tayo, iso ti idaton tayo kini Apo Dios. Anya nga minti perfect nga panangidaton. Anya nga minti kangrunaan nga daton nga ibagbaga tayo. Dayjay biyag tayo. Daytoy ti kangrunaan adaton. Da kami nga papadi na kainted mi ti biyag min para iti tattaon. Haan nga para di pamilyamin. Agawid akla di bala innakla dumawas iji balay nga mahandak nga kukuan inpadawat dakon para iti tattao ni Apo Diyosen indaton mi dati biagmin anya nga minti pagtuladan tayo daytoy maikadua maibasa ni Apo Jesus nagpintas dati maikadua nga maibasa anya ti kunana inted na ti biagna inted na ti indaton na ti kakaiso na nga biagna tapno maitanok dagiti tattao dagiti propeta idi dagiti papadi idi tinawendala nga agidatdaton ijay templo ngam ni Apo Jesus namnaminsan na nga indaton ti bagina tapno maitanok maisalakan tayo DJ mo ti ibagbaga nakakabsat isugarod nga iyasang kaibagak uray dagiti kakadwak karkarigatan tayo nga dinasanton amisa
perfect sacrifice nga uray pa adda pagkurangan tayon, ipapatayo ti agkanta, ipapatayo ti agtukaran, ibilang tayon nga mauli nga misa daytoyan taditay ammo ken tapno adda meaning na. Uray ka adwam tamisam no awan ti meaning na haan nga naimpapuswan ti pannakaidaton na ayat mo lang nga malpas ti ado haawam mo laeng. Kala ko man agmojol, kita nyo ta mojol. Uri nagadot nalpas mo, no haam mo mga impapati, awan puso na di inaramid mo, awan mo laang ti kaipapanan na. It is not the quantity, kunano, it's the quality. Kano kitaan tayo ni Apo Jesus, the perfect offering. Inted nan ti biyag na, iso ti laklak amon tayon. Iso ti mang pagpagasat kada tayo, iso mang binbendisyon kada tayo, iso mang sopsopapak dagiti saksakripisyo tayo. Kitaan tayo ti sakripisyo nga inaramid ni Kristo, di biyag na mismo, iso nga no ama ka, ited mo tabiyag mo para kadagiti anak mo. No ina ka, ited mo tibiyag mo para kadagiti anak mo. No agbasbasa ka, itid mo tabihag mo tapno magunod mo day tatarigagay mo. No agtrab-trabaho ka, itid mo tapuso haan nga sil-sweldo latikit kitaam. Kano padi ka, itid mo tabihag mo anya nga rod, ore agoy-uyak ka na, kanya barbaring maalisan amin nga makayhamakit di ako ma. Itid mo tabihag mo, ta iso nga rod day ti puso nga agserbi ni Apo Jesus. Iso nga ti perfect nga daton, tuladen tayo ni Apo Jesus, di panangited iti biyag. Haan nga di quantity, haan nga di kaadu, haan nga di kadakkel. Di puso, nga maibi, nga maiyayos, maiyanod. Di puso nga maiyanurot iti bagayatan ni Apo Diyos. Ala kakabsat, awis ni Apo Jesus, di kunanan, dua nga puntos, tinapakumbaba, iso ti kangatwan ti imatang ni Apo Diyos. Maikadwa ti perfect nga daton di puso. Di bagi tayo, di kabailan tayo. Tuladen tayo ni Apo Jesus. Bagi na inted na. Iso da ito'y laklak amon tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtaod iti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw a nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtaod tinapaypayso a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod iti ama ken ti anak, ket pagrokbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong iti masakbayan. Hintay umararaw ti man nakabalin a Diyos, pinarswana tayo, tapno maamammo tayo, ken agserbi tayo, ken ayaten tayo, isuna, ipaitay nga rod dagiti, kararagtay ken kuana agtalik tayo, iti grasya ken bendisyon na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbahan,
Tapno mabirukan da ti ragsak ken talged. Bayat ti nang isakripisyo da ti biag da nga agpaay iti Diyos kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, lokal ken nasyonal. Tapno itedda iti tunggal maysa ti rumbe nga awaten da, iti kasta maragpati panagduras ti pagilian, kumararag tayo. Agpaay iti na Kristiyanoa nagimong tayo, tapno umado kumadagiti agtutubo a lalaki ken babae, ti mangidaton ti biag bagida iti na konsagraran a panagbiag, kumararag tayo. Agpaay kadagiti narangay ti panagbiag na, tapno ibingay da kuma dagiti parabor a naawat da iti Diyos kadagiti marigrigat ken makasapol, kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo a pumusayen, tapno maawat dan ti ragsak a subalit ti panagserbida iti Diyos, kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, apo denggem ti kararag mi. Dagitoy apo ti kararag ken araraw mi, denggem kad ida, ket papigsaen na kami nga agserbi ken ka, aging ga iti aldaw, nga ayaban na kami iti sidong mo, dawatin mi dagitoy, gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi.
Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iti adaton kadagita imam, kat maipaay, pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia. Apo iti dayti a sakripisyo, iwaragawag mi, ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada si aayat dayti panagdaton mi, tapno malakaman mi, dagiti imbunga ti ipapatay ken panagungar na, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay maikari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Podno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rote pay mo tay spiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasantos isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy miken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama kat lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anumang isalakan kada kami. Tapuwa magituray, panakabalingkit ka, yaganayon na dito sa O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo.
Kumararag tayo. Tartaraunan na kamapo iti bagi kandara ni Kristo, ituloy mo kad. Agyaman kam ken kaapo, ti panang taraon mo kada kami tinasantuan ayo Eukaristya, ket dawaten mi itakaasim, tapapigsaen ko mati Espiritu Santo, tinadyosan abiyag kada kami, ket agbiag kami anapudno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti maikatlo a misa Apo, mairugi, tay adal Biblia tayo, Basic Bible Seminar kadagiti amin nga adda akem na iti barangay, akem na iti sisa tayo Apo, ay nyaman nga religious organizations Apo. Mai-require nga agatendar tayo amin Apo, mga 2 to 2.5 hours lang every Sunday, aging gana nga agridwar tayo Apo. Ti Apo adda ko mga kada kayo, agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sapon ti liwliwa ornosen na kumadagat aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket ponwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.